Igreja husu líder partidu polítiku sira promove espíritu fraternidade iha kampaña, nune'e bele eduka povu ho foin-sa'e sira iha nasaun ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, ba jornalista, bainhira remata partisipa serimónia komemorasaun aniversáriu ba dala uluk no deklarasaun dala uluk dokumentus fraternidade umana iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Ida ita hotu, atu liuliu tau iha ita-nia kampaña sira-ne'e. Hanesan dala barak ha'u sempre dehan katak ita hanaran ita-nia kampaña eleitorál, ita halo ita-nia, ita hanaran ita-nia festa demokrasia. Festa, kuandu ema hotu kontente, ema hotu haksolok, ema hotu partisipa. Tanba ema hotu kontente, tanba sá? Tanba ema ba, la iha ema hata'uk malu, la iha ema hamoe malu, la iha ema hatún malu, tanba ita respeita malu. Jadi ita hakarak nu'u espíritu demokrasia ida-ne'e, dehan katak festa ne'e ita sente duni ita-nia territóriu durante fulan ida-ne'e. Bainhira ita haka'as an duni, liuliu husi nai polítiku sira, haka'as an duni atu promove espíritu ida-ne'e, mak ita bele hakiak ambiente, hakiak atmosfera ne'ebé di'ak ba ita-nia rai, sai mós hanesan oportunidade atu eduka ita-nia joven sira, ita-nia eleitór sira, iha ita-nia país. Iha biban ne'e, Bibi-Atan Kreda Katólika ne'e mós fó mensajen ba iha partidu polítiku sira nafatin promove espíritu fraternidade no tun kampaña, di'ak liu hato'o planu no programa de'it, no redús insulta malu iha palku. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu líder partidu polítiku sira atu bele hemu didi'ak mensajen fraternidade, nune'e bele haklaken dame iha rai-laran. Líder polítiku nasionál sira hemu didi'ak mensajen ida-ne'e, para rai ne'e bele haklean dame, i ba oin bele halo rai ne'e sai hanesan illa ida, terra ida de fraternidade, terra ida de solidariedade. I hotu-hotu servisu para hamate di'ak-di'ak iha Timor-Leste, hamate tiha subnutrisaun infantíl. Prezidente hateten, sei simu duni fraternidade umana, prioridade ida mak tau matan ba viziñu sira kiak ne'ebé rabat rai, no la'ós fó de'it esmola, maibé halo polítika di'ak, nune'e sai husi kiak, maibé ida-ne'e tenke liuhusi konsensus nasionál. Emerenciana Pinto, Guilhermina Franco, STL News.